seitse, kuus, viis, neli, kolm, kaks, üks. Teaser. Mäletas, Alar, cirka 3 aastat tagasi me olime sinuga koos oli koolitusel, me olime teinud just enda suurepärased etteastet, see oli väga vinge päev olnud, me olime üsna väsinud, aga me unistasime, kuhu me tahame liikuda, mida me tahame teha. Sa rääksid, ma mäletan, sa rääksid sellest väga erkselt ühest nägemusest, kuidas see võiks olla võimalt selline suur noorteprogramm, see võiks olla teatrilaval suur teatri saalitäis inimesi ja me rokiks seal täiega. Mäletad seda unistust? Mäletan, me olime Jõhvi kontserdimaja Saaradiga ja me saime seal tuttavaks täpselt 3 aastat tagasi ja nii oligi, me istusime treppi peale ja arutasime, ta küsis, mis teha tahad? See ütles, et mulle meeldiks nagu näha umbes 700 inimest noori, kes on vanuses nagu siin saalis, on, kes on nagu kõik ülirõõmsad, sest nad teavad, et midagi nende elus täiega muutub paremaks. Ja et nende elus juhtub midagi sellist, et kui on 6 kuud möödas, siis nad ise ka ei tunne ennast ära. Ja see tõttu, kui ma praegu seda ruumi vaatan, kui ma näen kõiki neid inimesi nii, nagu ma nägin teid juba koridorides, või ma näen teid siin praegu, siin esiridades, tagaridades, üleval, vasakul, paremal, siis teate, see teeb mulle nii hea meelt, sellepärast, et ühtepidi see ei minu unistus. Ja see on mulle tõestus sellest, et ma unistasin sellest, et ma tahan olla noortega koos, teha midagi sellist ja nüüd see unistus on täitunud. Ja see annab mulle täieliku veendumuse, et iga inimene, kes siin ruumis on, kellel on unistus, tõsta käsi püsti. Siis see siin saab olema sulle sinu unistuse täitumise algusplatform. Tahad sa seda, jah või ei? Tehke endale üks suur aplaus, pärast olete seda väärt. Meie märksõna kogu sellel programmil, mis teid nüüd ees ootab täna ja kõikidel ülejäänud kordadel, saab olema power ja energia. Ja see power ja energia on miski, mida meie toome siia sisse, mida toovad külalised sisse ja seda powerit ja energiat toovad eelkõige sisse, kes? Teie, seetõttu sinust vasakul ja paremal, enamikel vasakul ja paremal, mõnel ainult ühel pool istub vähemalt üks inimene. Kui mina ütlen nüüd, siis selle peale suru sellel vasakul kõigepealt siis teisel kätt, vaata talle sugavalt silma ja ütle, sa oled eriti tubli. Tee seda nüüd! Sa oled täna vinge! Sa oled eriti tubli! Kõigepealt ühele poole ja siis teisele poole. Jätke. Juba 3. aastat. On entroprogramm see, kes üle Eesti tõmbab noortes seda sisemist vedru, seda tahan teha, suudan teha, hakkan pihta ja teen ära hoiakut. Ida-Virumaal, siis veel lisaks sellele Valgamaa, Tartumaa, need piirkonnad Lõuna-Eestis, mis eelmine aasta oli. Ja see aasta pärast 1000 noort on entrum jõudnud siia. Ja ma vaataksin, hõikame, kes meil on muidu siin Hiiumaalt. Hiiumaa, tehke kära! Hiiumaa, paneme veel korra. Hiiumaa! Kõik tulema. Väga hea. Kus meil on Saaremaa noored? See on energia. See on energia. Kus meil on Pärnumaa noored?
Ja Viljandimaa noored! Lisaks sellele meid vaatavad täna inimesed, kes siia ruumi ei saanud tulla. Meid jälgitakse läbi Entrumi kodulehe, meid vaadatakse läbi majandusportaali E24 ja meid vaadatakse ka läbi Delfi. Seega teeme neile, kes kodudest vaatavad, ka suure aplausi. Te olete nii super. Ma tahaksin siia veel paluda lavale teid tervitama ka Entrumi nõukogu liikme ja Eesti Energia kui selle Entrumi programmi algataja, esindaja Margus Ringi. Ma esiteks vaatasin teid ja teil on väga kiftid Texad poisid, et ma ei tea, mis bränd see on? Minu. Eesti Texa brand. Eesti Texa brand. Näete, milleni viivad ettevõtlikud ideed. Ma tahaks alustuseks rääkida teile ühe loo. Ja loo sellest, et cirka 20 aastat tagasi olin mina teie vanune. Ma olen pärit Viljandimaalt, ma käisin Suurejaani keskkoolis. Ma tean, et ka siin saalis on täna 10 inimest Suurejaanist, et loodetavasti me teed trehvavad täna. Ja mu elu oli väga ilus. Olid sõbrad, olis kool, oli sport, suviti sai tööd tehtud, mul oli traktoristi load ja käisin suviti heina vedamas, sügisel kartuli vagusi lahti ajamas. See kõik oli ilus ja ma olin rahule. Ja kui sa saad 16-17 aastaseks kuskil, nii nagu teie praegu olete, siis ühel hetkel hakatakse teie käest rohkem küsima, et aga mis te teete, mis edasi saab? Ja nii ka minu käest. Ja ma mäletan, kuidas ma vastasin selle küsimusele suhteliselt sedasi, et aga mulle meeldib kõik see, mis on. Mu vanaisa oli agronom, mu ema oli agronom, ma lähen õpin siin kõrval, oli seal kuskil 3 kilomeetrit minu kodukülast, oli Olustvere sofoostehniku, ma lähen õpin seal agronomiks, ma kõik jätkub, et ühel hetkel abiellun, tulevad lapsed ja nii edasi. Ja siis tuli mängu minu jaoks minu onutütar, kes oli ka sealt Olustverest pärite, aga keda elutee oli tuisanud, kõigepealt Tartusse õppima, seejärel Tallinnasse elama ja tööle, lõpuks ta abielus rootslasega ja elas Helsingis. Ja see täditütar, mul kunagi ei lähe meelest need 3 lauset, mida ma arvan, et kui ma sain 17, ühel sellisel sünnipäeval ta mulle ütles, et kuulanud kogu selle minu loogilise juttu ära ja vaadanud, et Margus on õnnelik, siis ta ütles selle peale, et Margus, et kõik on tore, aga kas sa tõesti oled selline vedelik, et sa rahuldud sellega, mida elu on sulle lihtsalt nina alla vedanud, et see kõik on ju väga mugav. Jääd koju, kõrval külas õpid selgeks oma eriala, kõik jätkub samamoodi. Et kas sus tõesti ei ole tahtmist korraks käärida käiseid ja proovida seda, mida kuskil väljaspool seda maailma juhtub. Ja need laused muutsid minu, kui siis tollajal 17-aastase poisi elu väga selgelt. Sest ma tõesti hakkasin mõtlema, et see on moment, kus võiks proovida midagi muuda. See onutütar võttis mu järgnevatel kuudel ühel hetkel auto peale, viis Tartu ülikooli lahtistuste päevadele, viis Tallinnasse, tutvustas mind oma sõpradele. Ma olin siis 17, viis mind esimest korda Tallinnas ööklubidesse, näitas, mis on peale selle, mis mul nina all oli. Ja sellele inimesele olen mina elu lõpuni tänulik, sest tänu tema torkele minu hingepihta läksin ma järgmisel aastal õppima Tartu ülikooli majandust, sellele järgnes 12 aastat tööd Hansa Pangas ja täna pea 5 aastat Eesti Energias. Me avame siin Tartus, siin Pärnus, me kuulutame täna välja Entrumi 3. hooaja. See programm on kestnud juba 2 aastat, esimene aasta Ida-Virumaal, eelmine aasta Lõuna-Eestis. See kord on teie kord. Meie soov on see, et see programm oleks teile üheks selliseks tõukepunktiks, nagu minule see 20 aastat tagasi oli minu onutütar. Me loodame, et väga paljudele teist see programm annab tõuke mõelda natukene rohkem murda väravatest välja, vaadata, mis ilmas teha võimalik on, lisaks sellele, mis teil niigi nina all seisab. Ja te olete täna oma elus selles punktis, kus tehtavad otsused määravad kohutavalt teie edasist elu. Kui te olete täna 16-17, siis teil on kuskil 3 korda nii palju veel elada jäänud.
Ja selles ma olen küll väga meendunud, et need otsused, mida te lähiaastatel teete, mõjutavad teie ülejäänud 3/4 elu väga tõsisel määrale. Ja ma arvan, et mind 20 aasta pärast siia lavale enam ei lasta, see koht on teie jaoks siin, aga selleks, et siia lavale saada, tuleb midagi teha. Ja lõpetuseks kaks soovi, et olles ise näinud seda programmi 2 aastat, nüüd 3. aasta algamas, minu põhiline soov on see, et ärge olge passiivsed, ärge lohisege selle programmiga lihtsalt kaasa niimoodi, et istute siin saalis, teil on tore, ajate oma vahel juttu, vaheajal sööte, pärast istute bussi ja sõidate koju tagasi. Sellest ei ole kasu. Selle programmiga minu jaoks selle kõige põhiline väärtus on see, et teile pakutakse siin võimalus leida oma idee, töötada see idee suureks koos mentorite kogu selle koolitajate abiga ja kasutage seda võimalust. Et kunagi on keegi väga hästi öelnud, et üks tunnike tukkumist võib tuua eluks ajaks kukkumist. Kasutage neid tunde, proovige, siin ei karistata mitte millegi eest. Varsti te päris elus juba proovimised ja sellega kaasneb võib-olla ka karistuse. Hetkel te noored, võtke seda projekti ja idee asja väga tõsiselt, tehke see ära. Ja viimane soov, millega mina omalt poolt punkti paneks, on see, et kogu selle programmil on üks ja kande mõte. Ja see mõte kõlab niimoodi, et ärge laske elul ennast juhtida. Käärge oma käised ja tahtke oma elu ise juhtida. Ja ma väga loodan, et see Entrumi programm selle järgneva 9 kuu jooksul annab teile kõigile hoogu. Head lennukaart teile! Harald, kas sa golfi oled mänginud kunagi? Golfi olen küll proovinud. Okay. Kes on ruumis veel golfi mänginud, tõsta käsi? Wow, päris palju. Kes on mänginud biljardit? Ja kes on mänginud keeglit? Väga lahe. Mul on üks lugu, mis tuli Margusest ja sellest, mis me enne rääkisime, tuli meelde just sellega, et mida sa käised üles käärimine, siis tähendab üldse oma elu unistuste suunas liikumine või kuidas üks võiks välja näha. Minul on eeskuju, kelle nimi on Tony Robbins. Tony Robbins on maailma number 1 motivatsiooni kõneleja ja sellegi inspireerija. Ja ma käisin eelmine suvi tema koolitusel Londonis, sest ta rääkis loo sellest, kuidas ta läks esimest korda ise golfi mängima. Ja ta ütles, et nagu, kui ta esimene kord sinna läks, siis kuidas tihti üldse, kui näiteks, isegi kui sa ei ole golfi käinud mängima, aga sa oled mängid biljardit või keeglit, kuidas tavaliselt just esimene kord läheb? Esimene kord, mõelge selle peale. Hästi, kes on nõus? Esimene kord läheb hästi. Kuidas seda kutsutakse eesti keeles, kui esimene kord läheb hästi? Alga jõnn. Ja ta ütles samamoodi, et kui ta esimene kord oli seal, siis tal läks väga hästi. Ta oli üli rahul sellega, et nagu, tal tundus, et nagu, ja ta oli 53, kui ta esimest korda seda mängima läks. Ta ütles, et ta ei olnud seda varem teinud sellel põhjusel, et ta arvas, et, noh, et see on nüüd vana peeru mäng natukene see golf, eks. Aga kuna ta oli 2 last, kes üks oli 8 ja teine oli 11 ja need mängisid, siis ta tahtis nagu isana ühendada see vaba aja, spordi ja kõik asjad kokku. Ja samamoodi, kui ta esimene kord seal oli, siis ta läks pärast koju ja ähvardas lapsi. Isi tuleb, et ma nüüd olen nagu eriti hästi mängin. Aga siis, kui ta teine kord tagasi läks, mis te arvate, kuidas tal teine kord läks? Halvasti, sest te kõik ja te teadsite seda vastust sellepärast, et te kõik teine kord tagasi läinud keeglisse, biljardisse või siis sinna samuses golfi. Miks teine kord läheb halvemini ja mis asi see alga ja õnn on? Mis asi see on? Mis te arvate? Mis sa arvad, Harald, et see on? Alga ja õnn, äkki see on mingi osa sellest, mis aitab sul nagu tunda ära, milles sa võiks rohkem sukelduda, aga ta ei anna sulle äkki kõike kätte, et sa sellega täitsa nagu liiga mugavaks läheks. Võib-olla nii. See on üks mõte. Mis te arvate, mis on just see, miks esimene kord, sest tegelikult on ju fakt see, et kui see esimene kord sulle hästi läheb, mis te arvate, sa oled tegelikult ka päriselt juba esimene kord hea mängija, jaa või ei? Aga kuidas sa siis teine kord halvaks muutasid? Sa ei looda nii palju, millisel korral, esimesel või teisel? Täpselt, aitäh sulle, see on ideaalne vastus, kus see nimi on. Maarja, mõtle selle peale, kui sa esimene kord midagi teed, kas sul üldse on mingi ootus ise endale? Ei ole, sest sa ei saa ju midagi oodata, sa pole kunagi seda varem teinud, järelikult kõik sobib. Ja see tähendab seda, et kui sa seal juba oled, siis ainus ootus, mis sul üldse on, on see, et sul oleks fun. Oled sa nõus? Ainus ootus, et sul oleks fun. Nüüd, kas siin esimene kord seal keeglis üldse morjendavad need pallid, mis lähevad mööda? Neist on täielikult suva, aga mis on siis, kui mõni pall pihta läheb? Nägite läks pihta, siis teine ütleb, alga ja õnn vedas sul, eks ju.
Aga vaata, see on nii naljakas. Esimene kord sa keskendud ainult nendele pallidele, mis lähevad pihta, ehk nendega seetõttu saad rõõmus ja sul on täiesti ükskõik nendest, mis lähevad mööda. Kuid nüüd teine kord, minnes tagasi, nüüd see kord sul on tekkinud eelmisega võrreldes ootus. Ja kuna sul on ootus, siis nüüd sa keskendud millistele pallidele, kas nendele, mis lähevad pihta või mis lähevad mööda. Mööda. Ja automaatselt see hetk, kui sa keskendud sellele, mis läheb halvasti, tunned sa ennast kuidas? Halvasti. Ja vaata, seetõttu on minu mõttes see lugu niivõrd eluline, sest sport vahet pole keeglis, biljardis, golfis on niivõrd eluline. Kui me elame oma elu selle tundega, et ainus ootus on see, et hea oleks olla. Ma teen asju sellepärast, et need teevad mõnnelikuks ja ma tean, et kui ma neid asju järjepidevalt teen, siis ma saan nendes väga heaks ja mul ongi hea. Kuid see hetk, kui me hakkame keskenduma kõikidele nendele asjadele, mis lähevad halvasti, siis meil hakkab automaatselt halvasti minema, sest me tunneme ennast halvasti. Kui te vaatate Eesti tänava pilti, öelge mulle, kas enamik inimesed on rõõmsad või positiivsed? Kurvad. Nüüd kas enamik inimesed, kui sa küsid, kuidas läheb, räägivad kõikidest asjadest, mis neil lähevad hästi või nad kasutavad ära võimalust, et hädaldada. Ja siin ongi vastus. Nemad mängivad oma golfi, mille nimi on elu ja näevad kõiki neid palle, mis neil igapäev mööda lähevad ja seetõttu on õnnetud. Ja öelge mulle, kes on täpselt seda sama asja teinud, et sa oledki keskendunud asjadele, mis lähevad halvasti ja siis tundud ennast terve päev halvasti. Ja siis on mingid päevad, näiteks sünnipäev, kui sa keskendud asjadele, vaatad, kui palju Facebookis sulle õnnitusi on, ja siis on korraga väga hea olla, jaa või. Ja siis Roni rääkis lava peal täpselt sama lugu edasi. Ta ütles, ta läks teine kord sinna tagasi, andis endast kõik ja no üks kõik, mida ta proovis, siis see pall endas nagu kuskile võssa või siis ta ei saanud üldse pihta, mida rohkem ta tegi ja proovis ja ta ei tulnud välja, seda rohkem ta ärritus ja vihastus, kuni ta viskas täiega koppa ette. Täpselt nii nagu paljudel eestlastel, kes on punnivad ja tulemust ei saa, siis nad vihastavad. Ja siis ta ütles, ta viskas selle golfi keppi maha ja siis ütles oma treenerine, sa oled üks sit treener. Ütle mulle nüüd päris ausalt, kes kunagi on midagi sellist teinud, et kui sulle ei ole asjad välja tulnud, siis sa oled näpuga kedagi teist süüdistanud. Palun ole aus korra enda suhtes. Nüüd palun pane kõik suunake käed minu suunas, nii nagu sa süüdistaksid nagu mind, nagu mina oleks see treener. Näita minu suunas, nagu mina oleks kõikide sinu elu murede süü. Korra kasuta seda võimalust, ma võtan kõik süü enda peale. Näita hoia näppu niimoodi minu peal. Ja nüüd, kui sa ajad näppu minu peal, nagu mina on see treener, kes sind alt vedanud, siis nüüd ainus, mis ma palun viia oma tähelepanu ainult oma käele. Vaata nüüd oma kätt korra. Mitu näppu sinu käe peal on minu poole suunatud? Üks! Ja mitu näppu sinu enda käe peal sulle endal otsa vahib? Kellel oli rohkem kui üks? Nende kolme näpu mõte ei ole see, et sina ise oled süüdi, vaid nende kolme näpu mõte on see, et kes vastutab? Mina ise vastutan. Ma võin hädaldada, ma mäletan, kui ma hädaldasin kunagi näed, et miks ma sündisin Tallinnas, miks ma sündin kuskil välismaal, mul oleks palju lihtsam või miks mul, ma ei tea, koolis, nagu ma pidin õppima mingid ained, mis mulle meeldid, et miks õpetajad olid sellised. Ma hädaldasin tohutult palju ja kõik see aeg, mis ma oma elus hädaldasin, siis ma nägin neid palle, mis läksid mööda ja mul läks halvasti. Ja siis üks, et ma sain aru, et iga päev on mul valik, kas ma keskendun asjadele, mis lähevad hästi, milles ma olen hea ja tubli, või ma keskendun asjadele, mis lähevad halvasti ja milles ma olen nõrk. Ja vahe on väga suur, sõpärast kui ma keskendun sellele, mis ma tõeliselt naudin, mis mul on hea. Öelge mulle, kas kõikidel inimestel siin ruumis on sees midagi head? Midagi, mille üle nad võivad uhked olla, jaa või? Ja kas on tühti nii, et me ei hinda seda enda tugevust, vaid me muretseme kogu aeg asjade pärast, milles me ei ole tublid? Siin ongi võti, sest vaata, kui Toni oli öelnud oma treenerina, et sina oled süüdi, et ma peaks täna mängima ju paremini kui eelmine kord, mitte halvemini, siis treener ütles ühe hästi kuldse sõna, et ütles, Toni, sa mängid väga hästi, sa lööd mööda ainult mõne millimeetri, mille peale Robinson oli juba närvis, ütles, kui mõnitad mind mees, mis millimeetri, sa 100 meetrit pime oled, nagu sa ei näe, kuidas see pall läks. Mille peale treener ütles, et vaata, ma tahtsin, et sa saaks just selle kogemuse, mis sa praegu said, et kui see on pall, eks ju, vaatame, et see on pall, siis see, kuhu su pall lendab, 100 meetrit sinna, 100 meetrit sinna, sõltub sellest, kuidas sa pallile pihta saad. Millimeeter üks, millimeeter kaks vasakule, paremale, üles alla, määrab 100 meetri peal, olete nõus selle, kuhu see pall läheb, jah või? Täpselt sama biljardis ja täpselt sama keeglis.
Ja kui ma seda kuulsin, seda moraali, siis ma ütlesin, nii ongi, et see on kõige ilusam moraal, mida ma üle pika ajal on kuulnud. Kui meil elus asjad ei lähe nii, nagu me tahame, siis me näeme seda lõpptulemust, me näeme seda 100 meetrit ja mõtleme, issand, kuidas ma siit olukorrast välja saan, kuid see 100 meetrit tekis pisikeste millimeetrite tulemusena. Ja sinu elu, kõik sinu unistused, ma ennem palusin sul mõelda ühe hetke peale, kus sa tõeliselt õnnelik, kõik sinu unistused, need suured, mis tunduvad osadele nii suured, et sa isegi julge tegutseda, sa kardad, et sa ei ole piisavalt hea veel selleks, need kõik unistused saavad alguse pisikestest millimeetritest, väikestest asjadest, mida sa teed iga päev ja alustad siin ja need millimeetrid viivad selleni, et üks, et sa oled golfi maailmameister oma lemmik erialal, sobib see teile? Super. Wow. Alar, see lugu täiesti resoneerus mulle nagu 100% täpselt nii, nagu sa kirjeldasid. Ja mul tekis nagu selline analoog ka selle mõttega, et need pisikesed asjad, need pisikesed sammud, mis me praegu teeme, see on sellega, et need inimesed, kellega me siin kohtume. Mõtle tegelikult, kui palju on sinu elu mõjutanud mõned sellised kõige ägedamad sõbrad, kellega sa võib-olla juhuslikult või kuski mõne sündmus oled kohtunud. Aga kuhu need tegelikult on viinud? Milliste uute ägedate inimestena, milliste uute ägedate sündmusteni ja võib-olla isegi entrumile, mine tea, eks ole? Need inimesed, kes sinu ümber on, piilu korraks niimoodi vaata, nende inimestega võib alata koos sinu üks erakordne lugu, mis viib siin täiesti uutesse kõrgustesse. Ja hiljem, kui sa aastate pärast tagasi vaatad, see oli nii väike asi, ma lihtsalt läksin, ütlesin talle tere ja hakkasin suhtlema. Nii väike asi. Aga määras nii palju. Ja määras nii palju ja täna meil on sinu inimesed, kes ma arvan on täpselt sama asja teinud, võtnud ette millimeetrid ja nendega hästi palju ära saavutanud. Te juba põgusalt teate neid inimesi, aga tuletame meelde, kes on need silmapaistvad tegijad, kellest me täna hakkame ja edaspidistel sessioonidel ka inspiratsiooni ammutama. Vaatame videost järele. Mind on minu elus saanud mõte, et kõige suurem andekus on tahe. Kui midagi tõeliselt uskuda ja tahta, siis on kõik võimalik. Usu endasse. Juba 16-aastaselt vaimustusin ma kokatsust. Vaatamata skeptikutele uskusin ma siiski, et see on minu jaoks just see õige tee. Usu sinagi oma ideedesse ja leia oma kirg. Ma otsin elus alati seda, sain hakkama asjaga, millega poleks uskunud tunnet. Ja kui ma selle leian, siis mul läheb pirn põlema ja 150 tuleb sisse. Leia sinagi see tunne ja püüda selle poole. Alusta julgelt! Parimad ideed sünnivad probleemidest. Ära hooli sellest, kuidas asju tavapäraselt lahendatakse. Lähene probleemidele loovalt ja muuda sa maailm paremaks kohaks nii endale kui teistele. Mõtle nutikalt. Ära triivi vooluga kaasa. Usalda ja kuula ainult ise enda vaistu. Unista. Ja mis peaasi? Ole oma töödes ja tegemistes alati õnnelik. Sõbrad! Meil on siin lava peal Londoni olümpiamängude Kreeka-Rooma maadluse hõbe. Heiki Navi! Meil on siin lava peal restorani omanike Eesti noor ettevõtja 2010, Anni Arro! Click ja Grow Lillepoti autor konkursi ajujaht 2010 võitja Mattis Lepp! Eesti otsib superstaali finalist, laulja ja saatejuht Teele Viira. Näitleja, laulja, lavastaja, maailmarändur Marko Matvere.
sukelduma nende mõtetesse, hammutame neilt häid ideid ja vaatame, kuidas nemad enda vägevate tegudega on hakkama saanud. Kogu selle asja vältel on teil võimalik ka ise sekka öelda. Nüüd on sükke värk, kes on siin sükke nagu mina vahel, et kui istud saalis, siis peaks saalist küsima mingit küsimust, siis väga ei julge tõsta käsi. Et täna on see võimalus neile, kes ei julge, saata, see toob üks telefoninumber. See telefoninumber on Entrumi avalik number, mis on minu käes. Kui sa tahad küsida mõne küsimuse nende käest, kui siit saalist ei julge, siis kirjuta sinna kirjale SMS algusesse, pane näiteks Markole või Teelele või Annile ja siis pane see küsimus. Ja siis mina pärast siis tulen lavale tagasi, siis saan neid küsimusi teie eest ette lugeda. Ja et see ei ole Alari enda number, et ärge teda sead kaudu kohtingule kutsuga tüdrukud. Alar liigub nüüd saalis ringe, et kui te tahate küsimusi omalt poolt juurde sekka panna, siis saate SMS-i teil teha. Me vaatasime, uurisime lähedalt inimesi, kes on enda valdkonnas leinud kire ja teinud midagi erakordselt vinget ära. Ja me vaatasime, mis on neil ühist, millised omadused või millised juhtmõtted on ühised. Ja jõudsime välja sellise viie võtmeelementini. Me vaatasime, et nad kõik on oluliste sammude startimiseks uskunud tõeliselt endasse, et nad jaksavad seda teha. Nad kõik on mingil moel leinud enda jaoks ühe selle valdkonna, mis paneb neil silma särama, mille nimel nad on valmis hilistel õhtutundidel, kas või ilma magamata, tegutsema. Ja kõik mõtlevad nutikalt, nad vaatavad uusi lahendusi, nad ei võta lihtsalt vanad käiku, vaid võtavad mingi uue kavalama mooduse. Nad alustavad julgelt, sest mis oleks äge idee ilma pihtama hakkamiseta, ilma elluviimiseta. Ja kõige selle juures, mis me täheldasime, oli see, et nad kõik on ka kogu selle asja juures õnnelikud. Et nad ei jookse nii sama amokki ja ei ole nii sama magamata, vaid nad teevad rajut väljakutsuvad tööd, aga nad tunnevad, et see on just see, mis paneb neid elama. Vaatame lähemalt, kuidas meie tänased ettevõtliku tegija kehastused, kuidas nemad on enda tegusid kujundanud, millised on neil sellised võtmesammud. Vaataksime äkki, kui me mõtleme, millest kõik stardib, siis usk endasse on see, ilma milleta sa võibolla ei julge kodust väljagi minna. Usk endasse oli see, et sa tulid see Entrumile ja uskusid, et sa võiksid siit midagi ägeda korda saada, sa võiksid midagi saada. Ilma selleta sa poleks ju tulnudki. Ja meil on siin Heiki, kes on, kus juures? Mis kandimees Heiki on? Hiiumaa! Hiiumaa, tervitage enda kandimeest! Heiki, sul on selle, sina oled selline spordimees, mitte spordimees, tippspordimees, eks ole? Ja seal on nagu, sa pead põhimõtteliselt tegema ju võimatuid asju, mis esmapilgul võivad tunduda, ma ei tea, kas ma suudan sellest nii kõvast mehest jagu saada või kas ma suudan seda nõnda teha. Võibolla sa räägiksid mõne loo, kuidas sina oled enda jaoks selle, kas siis selle eneseusu leidnud või seda olulisust tunnetanud kriitilistel hetkedel? Ja sellega on selline lugu, et ma olen õppinud keskenduma võibolla asjadele, mis on mulle tähtsad ja olulised. Ehk ma keskendun selle, mida ma tahan, mitte selle, mida ma ei taha. Loodan, et sa tahad seda praegu. Ei olnud siis kuulda midagi, nüüd on paremini. Alustame uuesti siis. Kas kostab paremini, on kõik okei? Jah. Et alustasin sellest, et ma olen õppinud keskenduma siis asjadele, mida ma tahan, mitte sellele, mida ma ei taha. Näiteks spordi puhul ma ei keskendu sellele, et ma kardan kaotada, vaid ma keskendun sellele, et ma tahan võita. Ja see on tegelikult raske, sest et alati tuleb pähe mingi mõte, mis hakkab nagu surub siin selles suunas, et ta on ikkagi selles hea või tal on see hea, ta on seal tugev ja kas ma ikka saan hakkama. Ja siis on oluline oma mõtteid natuke juhtida ja mõelda nagu sellele, milles mina hea olen, millega mina suudan nagu hoopis temast parem olla ja selline nii-öelda lükata kõrvale see negatiivne ja see halb pool ja jätta endale see hea, mis vaja on. Ja muidugi alati on, vahest tuleb ette ka juuseid, kus mõni inimene ütleb midagi negatiivset ja see jääb sulle nagu sisse ja see segab sind edaspidi. Aga sellest tuleb üle olla ja mul üks näide on selline olemas, enne kui ma MM-i võitsin 2006 aasta, siis me olime Ukrainas laagris ja ma olin seal väga tuntud Ukraina koondise massöörijal, kellel on väga palju erinevaid tippsportlasi tema käelt läbi käinud ja tol hetkel siis üks koondise kaasane küsis, et kui ta mind masseeris, et kas see on maailmameister lihas.
Ja selle peale see masseur vastas, et ei, et see ei ole, et see lihas on liiga puine. Ja mina mõtlesin selle peale, et see lihtsalt ei ole sellise lihasega maailmameistrit masseerinud varem veel. Aga jah. Ma ei öelnud temale midagi selle peale, ma mõtlesin, ma lasin selle läbi, ma lasin selle negatiivse, mis ta ütles minust välja ja ma seda enam ma tundsin, et ma tahan saavutada, et ma lihtsalt teasin, et see ei ole nii, et keegi ütleb, et sul ei ole suuke lihas, et lihtsalt see on see usk, et ma teadsin, et mida ma tahan ja ma ei endale kindlaks. Ja sa said seda jõudu, et niimoodi teha. Kirjelda veel ka seda, et millisel hetkel sa otsustasid, et sa ei taha lihtsalt olla väga vinge tegija spordis, vaid sa tahaksid olla olümpiamedalist. Kui sul see unistus tuli, kas see alguses hirmutas sind? Ei, see hirmutad mind. Mul see mõte on kogu aeg olnud, et edukas olla, tahaks nagu saavutada. Ja vahepeal olid aastad, mis olid raskemad, kus tuligi mõelda välja erinevaid vorme ja võimalusi, kuidas jälle edukaks saada. Et see ei käi nii lihtsalt, et lihtsalt tuleb sellest ka vaeva ja tööd näha, tuleb uskuda, tahta ja tööd teha. Et need on sellised põhilised asjad, mis nagu viivad selle sihile, et neid tuleb jälgida. Ja seda kahtlust sulle ei olnud, et oi, natuke liiga lait kõrgele, ma oleks võinud siin Eestis mürada ka ja maadelda ja oleks sellest piisanud, kui ma Eesti meister olen, või sa ikkagi nagu täiesti läksid ja pühendusid sellele, et liikuda täiesti maailmatasemele? Jah, mind Eesti meister ei rahuldanud, et selles mõttes see on ka saavutus, aga natuke ambitsioonid olid suuremad, natuke rohkem tahtsin saada ja ei, ma ei ärgitaks kõdagi nagu leppima lihtsalt asjadega ja kergete võimalustega, et pigem nagu olla milleski veel parem ja veel paremaks saada, et see on põnev ja see on huvitav, ma soovitan seda proovida. Ja kui keegi ütleb sulle, et sulle ei ole seda musklit või võimet või aparaati, millega neid erakordseid asju teha, mida sa tahad, siis ütle, sa ei ole veel näinud maailma tippu sellise aparaadiga, et siit selle lihas analoogiga niimoodi noppelt. Ja et usk endasse on üks selline esmane baas. Et selle usu juurde peaks käima ka mingi suund või valdkond, et mingi selline fookus, kas mingi kirg või mingi kutsumus või oma selline ala. Anni, kuidas sina enda selle kutsumuse leidsid? Kuidas sina enda kire leidsid, millele sa siis pühendasid ennast? Aga ma usun, et kirg on tegelikult meis kõigis endas olemas. Et seda ei peagi nii väga otsima. Et tasub võib-olla natukene aeg maha võtta, ennast kuulata oma siselt ja tunnetada, mida mulle meeldib tegelikult teha ja mis mulle annab energiat. Et kunagi üks tark inimene ütles mulle, et kui see töö, mida sa teed, väsitab sind, siis see ei ole õige töö sinu jaoks. Et see töö, mida sa teed, kui see on sinu jaoks see õige, siis see peab sulle tegelikult midagi head tagasi andma ja just energiat andma. Nii et ma usun, et see kirg tuleb iseenesest. Kas sul päeva lõpuks on tõesti nagu hakkamist veel täis nii? Ja eks ma olen väsinud ikka, eks ma olen inimesed, aga samas mul on see selline väga tihti selline magus väsimus, et ai, et vaat, nüüd tegin ära, et selline ära tegemise tunne, et ma olen oma loomult selline, ma olen jäärtähtkujult, et ma tahan ikka nagu edasi minna, et minust Eiki ütles väga ilusti, et me ei ole tulnud siia kaotama, et me oleme tulnud siia maailma ainult võitma. Me oleme tulnud siia maailma ainult võitma. Mm-hmm. Ja sul see enda kutsumus, kogu kokkanduse valdkond, see vist päris nii ei käinud, et võtsid ette ja hakkasid minema, kõik plaksutasid, Anni, sa oled nii lahe, muidugi mine kokaks, see oli vist kuidagi teistmoodi, kuidas sul oli? See oli teistmoodi, jah. Ma olin umbes 16 aastane, kui ma sain aru, et ma tegelikult tahan seda endale elukutseks ka, et see ei ole niisama lihtsalt sõpradele toredate õhtusöökide korraldamine. Siis ma mäletan, kui koolis õpetajad palusid siis paperile kirjutada, et mis te siis edasi tahate teha ja õppida. Ja mina kirjutasin lihtsalt kokk. Mina tahan kokkaks saada. Ja mul need vaesed õpetajad said täielikku närvivapustuse, mis mõttes, sa oled 4-5-line õpilane, lähed leemekulbi liigutajaks, hulluks peast oled läinud, mina arstiks, ma ei tea, doktoriks. Ma ütlesin, ei, et mina tahan Itaaliasse minna. Ja mina ütlesin, mina ei jäägi siia Eestisse, ma ei lähe kuskile kutsehariduskooli, ma valin endale toreda kooli, lähen sinna kooli, mis mind inspireerib, ja mulle annab selle jõu, et sellega tegeleda. Lõpuks rääksin neile augu pähe, nad said aru, et tegelikult on see päris hea idee. Aga kuidas sina endal selle jõu leidsid, et ikkagi oma asja ajada, et mitte minna, et äkki ma tõesti võiks arstiks minna ja kui ema ka nii arvab, et võib-olla ka siis või et kus see kriitiline moment tuli, kus sa ütlesid, et ma mitte ei kuula teisi, vaid ma tean, et see, mis mul sees on, see on see õige asi ja ma olen valmis selle nimel minema? Et mulle tundub, et aegajalt need pisikesed kaotused, need tagasilöögid on tegelikult kasulikud. Ma mäletan, kui mu esimene kohviku projekt, ma tulin Itaalias tagasi ja ma pidin tegema sõbraga koos kohvikut.
sain elutähtsa õppetunni, et sõbraga ei tasu äri ajada. Ja noh, läks vett vedama see projekt. Ja ma olin nii õnnetu. Ma põhimõtteliselt aasta aega peaaegu nutsin kodus, et näed, nüüd ei saagi midagi ja nüüd ma jäängi siia. Ja siis ma ükseks sain aru, et mis mõttes, et ma näitan talle, et ma veel teen ja ma teen selle kohviku ära ja ma teen ise ja ma teen veel parema. Et tihti peale see, nagu see haiget saamine või see väike kaotus on isegi nagu selline tõukav jõud, et edasi minna. Et ta kontrollib, kuivõrd sa tegelikult seda tahad. Just. Ja kui sa tollest juba jagu saad, siis järgmised sammud on kergemad. Just. Et võib-olla ka sellest ei piisa, et sa selle kutsumus oled leidnud ja nii. Ja nagu sa kirjeldasid, seal on vaja veel igasugu asju läbi mõelda, kus ma lähen, mida tegema, kuidas ma oma restorani tegema hakkan ja nii. Et kogu see asja loominguine pool, see nutikalt asja läbimõtlemine, kuidas ma võiksin seda paremini teha. Just kui näide oli see, et inimesed ütlesid, mis mõttes sina kokaks. Aga sa ei ole tavaine kokk, sa oled omal moel kokk. Ja võib-olla seda nutika või seda nagu kogu seda leiutamise oma sellise nüantside poole leidmist uuriks Mattiaselt, kes on meil selline tegelane, kes meelsasti igasugu uutele asjade täiesti uusi lahendusi mõtleb. Mattias, mis sinu sees see jõud on, mis paneb sind neid lahendusi otsima, neid võimalusi märkama ja neid siis looma? Minu töö ja minu igapäevane ütleme, suurim kirg on nii kummaliselt, kui see kõlab probleemide lahendamine. Ja kui me täna, meie ettevõte on kasvanud eks ju, eks üle maailmseks, me oleme Ameerikas, Venemaal, siin Eestis, et siis see tähendab hästi paljude erinevate riikide ja inimeste probleemide ja asjade lahendamist. Ja see ei ole olnud kunagi varem mu kirg. Ma lugesin kunagi mõned aastat tagasi ühest niisugusest huvitavast kanaliha tootjast, kellel oli probleem sellega, et ta ei suutnud oma tooteid müüa, sellepärast, et kanalihast tehti kõike ja kõik oli liiga palju. Oli kotlete, oli loomatoitu, nii edasi, nii edasi. Ja see ettevõte lõpetas sellega, et hakkas müüma kanaliha ühele maailma suurimale lennukitootjale, Boeingule. Ja milleks? Selleks, et Boeing saaks katsetada oma lennukimootoreid. Et kui lennuk startib, siis on väga ohtlik, et linnud lendavad mootorisse, mootor saab kahjustada. Ja kõige parem seda katsetada ongi visata sinna lennuki mootorisse kanaliha. Ja nii uskumatu, kui see ka pole, siis see on üks võimalus kanaliha turustamiseks. Nii see pani asjad minu jaoks väga huvitavasse perspektiivi. Ma hakkasingi tegelema sellega, et leida olemasolevatele asjadele või olemasolevatele probleemidele täiesti teissuguseid lahendusi, panna neid asju täiesti teise konteksti. Ja Click and Grow puhul on see olnud ka täpselt samamoodi, et me oleme tegelenud kogu aeg probleemide lahendamisega, kogu aeg, igapäevaselt. Ja tänu sellele, et need probleemid on tekkinud, oleme me täna jõudnud sinna, kus me oleme, et kui me alustasime niisuguste lillepotikestega ja niisuguse iluse poolega, siis me täna tegeleme farmidega, mis peaksid maailma kriisikolletes leevendama näljahäda. Ja me tahame, et järgmine asi, mida meist teatakse, ongi see, et me vähendame rasketes kohtades inimeste nälga. Et sa lahendad nagu hoopis suurema probleemi tegelikult. Just. Et kui lihtsalt igasugu lille kasvatame ja nii. Mis on sinule see annud, kui sa oled nagu hästi teistmoodi asjale lähenenud ja ilmselt sul on palju kaikaid kodaratest, mis mõttes elektrooniline lillepott, et nii kallis ka, kellel seda vaja on. Kui sa nüüd aastakese mõned nagu hiljem nüüd tagasi vaatad, mida sulle isiklikult on annud just see hoopis teistmoodi lähenemine asjale nagu uue pilguga vaatamine? See on andnud mulle enne kõike niisuguse tohutu suure sügava sisemise rahulolu ja tohutu rõõmu, et ma olen õppinud nautima protsessi, ma olen õppinud nautima seda, et ma saan igal hommikul tööle minna ja igal päeval midagi õppida. Millise nagu sina hommikul tööle lähed? Ütleme niimoodi, et kui ma saan väga varakult tööle minna, siis väga rõõmsalt.
kui ma pean mõnikord hiljem tööle minema, siis tänu perekonnale, kes ka nõuab oma osa töö kõrvalt, siis võib-olla mitte nii rõõmsalt, aga jah, et ma naudin väga, väga seda, mida ma teen. Tagantjärel vaadates sa näed neid asju, mida sina oled maailma täiesti uut loonud tänu sellele nutikalt mõtlemisele ja sa oled loonud midagi sellist, mida no, ükski teine ei ole, keegi teine ei ole loonud, et sa ei ole lihtsalt vorpinud juurde asju, mida juba on, vaid midagi täiesti uut. Võib-olla see on see vinge tunne, mis selle tagapärast peitub, kui sa selle korda saadad. Võib-olla küll, jah. Nutikas plaan võib olla, aga mis oleks saanud sellest lillepotist, kui see oleks ainult mõttena paperil kirjas? Tuleks ka vaikselt startida ja vaikselt seda ellu viia, alustada. Ja uurime Teele Viiralt, kuidas tema saab seda väge ja jaksu alustamises. Kui ta nüüd Teelet vaatad, ta on see nüüd hakkama pihta värki. Ilmselge, et seal on nagu see selline säde on sees. Räägi, kust sul see säde tuleb? Tegelikult see õige säde, mida ma enda sees nagu tunnen, see tuli päris hilja, sellepärast, et mind on täiesti terve elu üritatud purki panna. Lihtsalt kogu aeg suruda maha liiga valju häälne, liiga parese häälega, liiga energiline, liiga hyperaktiivne, liiga, ma ei tea, mis kõik võib öelda, liiga energiline, ütlesin juba, liiga välja voolav. Mäletan põhikoolis, ma ei tohtinud, või noh, öelda, et ära ole nii edev ja ära eputa nii palju. Ja keskkooli ajal ma tahtsin koori minna. Ja õpetaja kuulas mind üle ja ütles, et et viise enam vähem peab, et päris nagu puuga pähe pole saanud selle koha pealt. Ja ütles, et okei, et tule siis ühe korra ja proovi. Ja ma läksin sinna proovi, lausin täiest kõrist niimoodi, sest ma nautisin seda juba nagu tol hetkel. Ja ma lausin täiest kõrist ja siis õpetaja ütles mulle, Teele, tule siia korra. Ta tõmbas mind sealt koorist teemal ja ütles, Teele, ma pean sulle kahjuks ütlema, et no see viisipidamine sul on enam-vähem käpas, aga tegelikult ka su hääl ei sobi siia koori. Ja kas te kujutate ette, kui kurv ma olin ja kui palju nagu see mind maha tõmbas, et nagu sa umbes sa ei oska laulda, et sul on liiga inetu hääl. Ja nii edasi, kuni lõpuks see, mis nagu kõik mulle tehti, ma hakkasin ise ka ennast kujundema nagu selleks, mida must tahti teha. Et näiteks ma sirgendasin juukseid kogu aeg, et olla teiste moodi. Tegelikult mul on loomulikult lokkisuksed. Ma kantsin prille, et mu suured silmad välja ei paistaks. Tegelikult mul on väga ilusad silmad. Ühesõnaga, kõik see kuni selle päevani, kuni ma lihtsalt, ma ei oska seda seletada, aga ma hommikul tõusin üles. Ma käisin juba otsa koolis, noh, ma pidin olema päris 19 juba, nii et ärge muretsega, kui teil praegu pole veel see sisemine rahu käes. Käisin otsa koolis, ma tõusin hommikul üles. Ja ma ei tõusnud niimoodi üles, et ma hops, tõusin püsti ja riided selga ja minekule, vaid ma tegin kõigepealt aegiselt silmad lahti. Ja ma nägin oma kõrval seda teist patja, mis mul oli, mitte see minu peal, mu peal. Ja ma vaatasin seda patja ja see olid sellised nunnud lambakesed peal. Ja ma nägin neid lambaid teistmoodi. Teistmoodi, kui ma olin kõik ööd enne näinud. Nad olid kuidagi värvikamad ja poole nagu lõbusamad ja nad nagu natuke naeratasid ka mulle nõnda. Nii, edasi sain juba ennast üles, viskasin mõned ilbud ka selga. Ja vaatasin aknast välja. Vaatan aknast välja. Päike on täiesti teist värvi. Kus ma olnud olen? Läksin tussi alla ka veel seal vahepeal ja kuivatasin juukseid. Ja kui ma juuksed ära kuivatan, nad lähevad hästi lokki. Ja vaatasin peegis, ütlesin täiesti lõpp teele, miks sa sirgendad nende juukseid. Sul on üliilusad lokkisjuuksed. Ja kuidagi see päev oli mul täiesti täis otsast lõpuni, nagu algusest hommikust sellest ärkamisest, kuni lõpuni oli täis selliseid hetki. Täpselt selliseid hetki. Teele, räägi valju äälega. Väga hea, tehtud. Teele, astu ruumi sisse niimoodi, et sa naeratad ja kõik vaatavad, et nagu, kes see on? Miks ta selline on? Miks ta tahab nii olla? Ja mul on väga palju elus öeldud, et hiljem ka, et see on võlts või midagi sellist, aga see olen mina. Ma kuulsin ennem ka publikus, kui Alar küsis küsimusi, siis üks tüdruk kuskil tagant naeris ülge kõva häälega ja ütles ilgelt kõvalt, jaa, jee, täpselt sellise häälega. Ma tundsin ära, see olin mina, päriselt. Ja praegu ma teengi sellised asja. Ma käisin Tenfold Rabbiti konsertil just ja see oli nii vapustav, et iga mu keha osa lihtsalt nagu värises, mul oli külma värinad peal. Ja ma nägin, kuidas kõik inimesed vaatavad konsertit niimoodi. No, nendele meeldib see, aga nad ei julge seda näidata. Aga mina olin tooli peal täiesti nõnda. Plaksutasin kaasa.
Ja sellest ühest päevast, mida ma mäletan, kus ma ärkasin, sealt algas minu julgus. Julgus kõik asjad vastu võtta. Kõik asjad on võimalikud. Kõik, mis ma teen. Üks kõik, mis? Päriselt. Ja ma saan seda, mis ma tahan tänu sellele lihtsalt, et ma armastan ennast ja ma armastan enda lukke, ma armastan enda punnis silmi. Ma armastan seda, et ma räägin ööga. Ma armastan seda, et ma olen nii väiksest kohast, nagu on Saaremaa. Saaremaa! Ja veel parem, ma ei ole isegi Saaremaal nagu Kuressaares, ma olen Lümandast. Ma olen... Mis on nagu eriti väike koht. Sorry, et ma nii pikalt räägin, ma läksin ilgelt käima praegu. Aga keegi ei saa mind takistada ka! No kõik asjad on võimalikud. Ta mitte ja. Ei alusta julgelt, vaid ta jätkab ja julgelt. Täpselt! Et sellest... Kas sul... Kui... Ja. Ei, ma tahtsin öelda selles mõttes, et, nagu, et ega ma nagu iga päev ka ju ei ole päris nagu... Mõned päevad on ikkagi raskemad, nagu Anni ütles, me võime olla väsinud ka. See ei tähenda, et ma pean kogu aeg ennast nagu sundima. See peab tulema rahulikult see kogu see heaolu ja kogu see... See naeratuse energia. Kuigi, kui ma võin, siis ma ütlen teile ühe nippi, kuidas saab ennast alati naeratama panna, mis mul toimib, võibolla teile ei toimi. Ma käin põhimõtteliselt iga päev läbi Solarise kaubanduskeskusest. Ja seal on see pikk koridor, et ühest uksest lähed sisse, teisest tuled välja. Ja ma tegin endal sellise reegle, et kui ma astun sealt uksest sisse, siis ma naeratan niimoodi. Nagu kõikidele inimestele. Ja teen seda kuni järgmise ukseni, et nagu kogu see tee sealt läbi... Ja käin lihtsalt niimoodi rõõmsalt, naeratan kõikidele. Alguses muidugi sain väga palju vihaseid pilke ja mis selle võiga on. Aga lõpuks see kujunes mulle nagu igapäevaseks ülesandeks, igapäevaseks nagu harjutuseks. Ja uskuge mind, see toimis nii hästi. Kui ma jõudsin teisest uksest välja, ma olin Estonia ees, ma naeratasin edasi. Kõik tänavad juba muutusid nagu selleks harjutuseks. Ja nii ongi. Ja mida rohkem sa julgelt alustad? Aha! Aplausi järgi kõlab, et täitsa tasub olla sina ise. Täiesti, no. Ja ilmselt, mida rohkem sa julget alustad, mida rohkem sa neid pöörasid asju teed, lihtsalt suvalt naeratad või ekstaatiliselt ruumi sisse astud, seda rohkem julgust sa saad igaks järgmiseks korraks, eks ole? Jaa, seda rohkem tegelikult inimesed hakkavad ka armastama seda, milline sa oled, kui sa oled ausalt lihtsalt see, kes sa oled. Seda väge. Ja ilmselt ma kujutan ette, et olles igapäevaselt selles seisundis tehes neid asju, mis sul tuleb kuidagi hinge ja mis sa tunned, et tahad välja elada, kuidas olla, oled täpselt selline, säki pikkas perspektiivis saab õnnelikuks ka või kuidas sina, Mark, arvad, millal õnnelikuks me võiksime saada? Kas see võiks olla lihtsalt kogu see seiklus, leiutamine ja full action või on seal midagi sügavamat kogu selle tegutsemise taga? On seal midagi sügavamat kogu selle algatuste ja kodust välja mineku uute inimestega kohtumise taga? Selle taga on kindlasti midagi sügavamat, aga ma arvan, et tänas publiku jaoks tegelikult on see natuke vara rääkida. Me teeme Markoga filosoofi ohtu siis, kui meil entrumi hooaeg on läbi. Natukene vanemaks saama, ütleme nii. Minul oli noorena täpselt kõik need samad küsimused, probleemid, küsimused, mis eelkõnelejatel ja ma ütlen, et ma kogesin sellist õnnetunnet küllaltki sageli, kui ma midagi saavutasin, mille nimel ma pingutasin. Aga nagu ma selle asja kätte sain, mida ma soovisin saada, ükskõik siis mis moodi, koheselt ma kaotasin selle vastu huvi ja ma pidin leidma midagi uut, midagi muud. Ja selle tõttu ma teie eas, kallid noored, ei mäleta, et ma oleksin olnud nüüd õnnelik. Ma ei saa seda öelda. Ma lihtsalt tegutsesin vastavalt oma kirele ja oma soovidele ja ihadele. Millal õnne uuele tuli? No, ma võin öelda, et kui sa oled keset vaikset ookeani, mis on kaldast umbes... 3000 kilomeetri kaugusel, kui keegi suudab sellist distantsi ette kujutada, ümberringi ei ole ühtegi laeva, on lihtsalt kott pime öö, sa oled laeva roolis ja ülejäänud 8 inimest, kellest sõltub sinu elu ja tervis siis, kui sina magad. Kõik nemad magavad, hingavad kuskil all, teki all, pea padjal, nad on välja lülitatud. Ja laev läheb, sa istud seal rooli juures üleval. Ainsana, mida natukene näha on mingid tähed ja sedagi ei pruugi olla, kui on pilves ilm.
Ja siis korraga sa tunned, et kõik su soovid, ihad, mis sul senimaani on olnud, voolavad su peast välja. Sa suudad, näiteks minu jaoks oli, ise enda jaoks oli suur üllatus, et ma suudan 3 tundi istuda niimoodi. Sest et kui ma olin teie ealine, siis ma olin umbes samasugune nagu teele. Oksad laiali kogu aeg. Lokki seustaga. Ja. Ole või. Ja täpselt samamoodi õpetajad ja vanemad ja kes iganes tegid mulle tõsiseid etteheiteid, et ma tagasi tõmbaks ja ennast kokku võtaks, õpiks korraliku ameti ja oleks rõõmuks kodumaale ja oma sigitajatele. Mis ametit nad sulle soovitsid? Nad ei soovitanud otseselt ühtegi ametit, aga nad soovitasid mul väga tungivalt ennast kokku võtta. Mina noore inimesena ei saanud sellest aru, mida see tähendab. Võtta ennast kokku. Järelikult ma olin laialis. Ja kui ma nüüd rääkisin sellest kogemusest laial veteväljal, siis tegelikult on sellest väga palju abi hiljem, kui te saate vanemaks. Ja kui te tunnete, et te olete väsinud ja tüdinud sellest, mida te olete viimasel ajal teinud, siis kui sa selle nippi ära õpid, et su peas ei ole mitte ühtegi mõtet ja suudad sellest seisundis viibida nii kaua, kui sa ise soovid, siis sellest on palju abi taastumisel, välja puhkamisel ja nii-öelda uue energia hankimisel. Kas võin tulebki siis, kui me mõttevabad oleme või ja, mõtetud? Tuleb välja, et on, jah. Aga kas sellega on ka niimoodi, et selleks, et selles asjas nagu seda efekti oleks, peaks sinna eelnema ikkagi väga vinget sellist tegutsemist ja siis hakkab see vaikus, see rahu mõjuma alles? Et kui sellele nagu tegutsemist ei eelne, sa nagu nii tiksud nii sama ja nüüd ühel hetkel oled vaikuses, siis on nagu eile oleks olnud. Mina ei suudaks pahaks panna neile inimestele, kes nii sama tiksuvad. Sest et ma olen näinud, ma purjetasin siis purjelaeval ümber maakera ja enamus inimesi maakeral tiksub nii sama. Aga Eesti ja eestlased, nii väike rahvas, nagu me oleme, kindlasti olete seda sõna juba või lauset või asja, ma ei tea, kuidas seda nimetada, kuulnud. Kuulume kogu maailma rahvaste taustal väga arenenud rahvaste hulka. Seda julgen ma ka nüüd väita. Ja selle aluseks on haridus, järjepidev haridus ja järjepidev pingutamine, edenemise nimel. Ja seda on väga raske mõista noorel inimesel, kes on 14-18 aastat vana. Ja selle tõttu ma soostusin sellel üritusel kaasa lööma, sest mina teie eas, mul ei olnud mitte kellegiga rääkida nendel teemadel. Ma ei saanud aru, mida minult soovitakse, mida minult tahetakse, mida ma pean tegema. Ning mul ei olnud mitte kellegi poole pöörduda, mitte kellegi. Ja juhuslikult selliseid inimesi, kelle poolde ma oleksin võinud pöörduda mõningate küsimustega, mis mind tol korral vaevasid, ka juhuslikult ei sattunud neid minu teele. Ning ma oleksin väga rõõmus, kui mõni teist, kas või üks ainumas, küsiks mult midagi, millele ma oskaks vastata. Ja vaatame, kas Alaril on vahepeal küsimusi tulnud. Marko, mida ma saaksin teha, et kindlustada endale head tulevikku? Võta endast kokku! Ole hea, pärast me räägime võib-olla silmast silma. Siis ma saan seda täpsemalt öelda. Et võtta ennast kokku. Mis see tähendab võtta ennast kokku? Teele.
Kas sul on olnud kunagi lavahirm, kui jah, siis kuidas sa saad selle maha? Kuidas sa kaotad ära selle mõtte, et sul võib laul sassi minna? Mis sa siis teed, kui laul sassi läheb? Mul läheb kogu aeg laul sassi. Ja mitte kogu aeg, aga võib minna. See on see, et kui sa hakkad üle mõtlema, et kas mul nüüd tulevad sõnad ja siis ei tule ja siis hämad midagi. Ingliskeeles on eriti hea. Keegi ei saa aru. Usku mind, keegi ei saa aru, eriti kui sa loksad laiale on kogu aeg. Aga tegelikult, olgem ausad, ma olen igakord närvis. Ma olin täiesti närvis siis, kui ma siia tulin. Ma kirjutasin märksõnad üles, mis ma räägin, need läksid kõik meelest ära. Ma ei mäleta midagi enam, mis ma rääkisin, ma ei enam mäleta, mis ma rääkisin. Aga nüüdseks ma olen juba jälle see, et ma olen kuidagi saanud teiega mingi kontakti, et ma võin olla see, kes ma olen. Ja enam mu süda ei peksa. Nüüd ma juba võin ükskõik, mida rääkida siin, ükskõik kui kaua. See on treenitud süda. Ja see on treenitud süda. See põksumine tuleb nagu kuidagi ära kaotada ja siis on juba kõik väga chill. Oli veel mingi küsimus seal või? Neid on siin väga palju sulle, aga ma saan kõigid küsida enda ühe küsimuse ajava mõttes praegu, et Anni, et kui siin ruumis on inimesed, kes samamoodi tahaksid nagu teha mingit asja, mida vanemad ja ühiskond ei soosi just kui nagu sinu puhul või õpetajad ei toeta ja neil on hirm nagu seda asja teha, mida nad tahaksid teha, mis sa neile soovitaksid, et kuigi tahe on midagi teha, aga hirm on seda asja ellu viia. Ma soovitaks võib-olla otsida endale iidolid, kes sind julgustavad ja sulle inspiratsiooni annavad. Et minul on alati olnud eluteel sellised targad inimesed. Need ei pea mingilt superstaarid olema, et see võib kas või vanaema olla või vanaisa. et alati iidolid ja targad inimesed endale abiks võtta, nemad alati aitavad. Super. Aitäh sulle. Palun. Ma ühe küsimus siiski pean Teelet vahepeal küsima, see tuli praegu väga spontaanselt. Teele, kas siis, kui sa oled väga avameelne ja sul kogu aeg on oksad laiali, kas sa ei karda endale marki maha teha või muud sellist? No aga ma juba, oli mingidagi lõpus veel, et kas ma ei karda oma marki maha teha või? Jaa. Ei karda, sest tegelikult ma tean, et minu ema on mind väga korralikult kasvatanud ja mul on piirid täiesti paigas. Lihtsalt inimeste eelarvamus ongi see, et kuna ma olen nii avatud, et siis tavaliselt ma ületan piire. Ma ei ületa piire mitte kunagi. Heiki. Kas sul on mõni selline vastane sattunud, et kui sa teda vaatad, siis sa juba sisimas tunned, et sa tahad talle täie jõuga virutada? See on suurest armastusest, spordi vastu. Väga, väga hea küsimus, oleks oodanud seda. Tegelikult on sellega nii, et kuna vahest on levinud meil maaduses mõne vastase poolt keelatud võtted, mida tehakse, nagu näiteks keegi tahab surmi ära murda või tahabki sulle peaga näkku lüüa ja neid asju tuleb ette, siis konkreetselt nii ma ei mõtle, ma tahaksin virutada, kuna see on meil keelatud. Kui ma virutaksin, siis ma oleksin kohe maha võetud ja oleks minu võistlus lõppenud. Aga küll ma võib-olla suunan selle konkreetse vastase vastu selle viha, nii-öelda sportlikuks vihaks ja kasutan seda siis oma trumpvõtetel ära, et ma virutada kahjuks ei tohi, aga noh, ma ei saa öelda, ma väga oleks tahtnud ka kellegi virutada, ma pole virutaja vend kunagi öelda eriti. Sul on siit järel küsimus ka, et kui Marko rääkis sellest, et ta noorena, kui ta millegi saavutas, siis kohe nagu kadus huvi ära, eks? Et kas sul peal on ümpimängu võitu, mis tunne sul oli? Et kas oli samamoodi, et oota, aga mis nüüd edasi? Ma kusus, kui Marko sest rääkis, ma kohe kuidagi mõtlesin selle peale ka. Ei huvi ära ei ole kadunud, et pigem... No see on küll see tunne, et ta igalt on ju sama asja, mida ma teen edasi, et ta ei ole nagu teine valdkond, ta on sama asja, aga seda sama asja saab teha võib-olla jälle natuke teistmoodi ja natuke nagu läbimõeldumalt. Maadus on selline loovala, kus sul on vaja leida alati uusi nõkse ja nippe, millega sa vastast kavaldad üle, kuna seal ainult jõud ei määra. Ja siis tegelikult see protsess on põnev ja nende uute asjade otsimine ja leidmine, ma arvan, on see, mis teeb selle samasuguse alaga jätkamise nagu huvitavaks, et ma ei tunne praegu mingit sellist tunnet, et ma ei tahaks jätkata või mul on otsa saanud selline jõud või tahe, et pigem ma natuke olen ootusärevuses juba, et millal saaks hakata tegelema sellega, et kuidas neid uusi asju leiutada ja kuidas nad välja tulevad. Super, aitäh. Mattias, mida ma saaksin teha, et kindlustada endale hea tulevik? Ma arvan, tulebki teha seda, mis sulle tõeliselt meeldib.
ja olla selle suhtes nagu kirgline, et kui sa hommikul ärkad, siis võib-olla mitte seada niisuguse väga pikki ja suuri eesmärke, vaid et saada aru sellest, et tegelik õnn peitubki sellises protsessis ja teha endale selgeks, et see tänane päev, see tänane hetk, see, et me oleme praegu siin, ongi see kõige parem hetk, kus olla. Ja et tegelikult need maailma muutvad asjad ja need, mis sulle võib-olla ühel päeval toovad palju raha ja kõik muud, ongi tegelikult siin samas. Ja noh, võtame siin, te võite kõik minna mingil hetkel kutsuda Heiki nurga taha ja proovida jõudu ja vaadata, et kui kaua teil läheb olümpiale jõudmiseks ja siis te võite Anni käest küsida tema parima retsepti ja võib-olla poole aasta pärast tulla tagasi ja müüa sedale palju paremana tagasi. Nii et need võimalused on siin samas tänases päevas ja et ärge mõelge väga, väga sellele, mis homme juhtub, et nautige seda, mis teil täna on. Super! Mul on viimane küsimus, ma tahan seda küsida Markolt, et kui ma ei tea, mida ülikoolis õppida, kuna te ütlesite, et peab õppima, siis kas ma peaksin minema õppima? Jah, pead küll. Mida kiiremini ja mida nooremana sa õpid ja mida vähem sa aega raiskad pausi peale noore seas, seda parem. Ehk siis täpselt samamoodi toimisin ka mina, ma läksin õppima midagi, mis oli mulle juba selge, mis oli minu jaoks ennast juba ammendanud selleks, et varsti asuda õppima erialal, mis mind tookord tegelikult huvitas. Ja seda õnneks soovitasid mulle natukene vanemad inimesed, aga nad tegid seda ainult selleks, mitte et minul oleks hea, minul kui noorukil, vinnilisel noorukil oleks tulevik parem, vaid nad tegid seda selleks, et oma töövaeva vähendada. Siin jalust ära saada või? Ei, jah, just täpselt. Kui sa lähed praegu seda teist eriala õppima teise kooli, siis me saame pärast võib-olla su paperid lihtsamalt üle tuua. See tähendas lihtsalt bürokraatliku asjaajamise lihtsustamist nende silmis. Aga ma sain nii palju aru, et see on minu poolt samm, mida ma saaksin teha. Ehk siis, kui sa ei taha arstiks õppida, sa vihkad verd ja oksed ja roed, siis on ju tõesti täiesti mõtetu minna Tartusse seda õppima. Aga kui sa tead, et sa tahad sealt kuskil edasi minna mõne aja pärast, ehk siis sa tahad saada kõrg haridust, siis mingi eriala sa pead valima. Küll see mõte tuleb sinuni, küll sa jõuad selle ära tundme sinne, mis on sinu tegelik kutsumus. Aga haridus on kõige alus, see on paratamatu. Ja see on rahva poolt kõigile. Te olete supermotivaatorid. Aitäh teile! Ma paluksin igal patroonil hetkeks vaadata sinna rahvasekka, kujutada, kusagi seal pingi peal oled sina, 14, 15, 16, 17, 18 aastasena, istud praegu, vaatad seda ja mõtisled. Ja ma palun igal ühel öelda mingi ühe sellise kandva sõnumi, mida sa ütleks ka siis, kui noor sina oleks siin saalis, mis võiks ka endale teiste noortele korda minna. Üks selline sõnum, mis sa tahaksid lõppu hõigata, kes tunneb esimesena, Anke Agu. Mina ütleks sellele ühele tüdrukule, keda ma ennem kuusin karjumus juba, et karju veel valjamini. Aga seda saab suuremalt ka mõelda, kui te saate aru. Pane täiega. Ma ütleksin, et maailma muutmine ja suurte asjade tegemine ja suured asjad sünnivad just siin samas tänases päevas, et ärge lükake neid edasi ja neid otsuseid edasi homsesse. Võib-olla mina soovitaksin, nagu varem natuke rääkisin, õppida natuke eristama, kuna infot tuleb väga palju tegelikult nii noorena ka igasugust kätte ja
palju asju erinevaid räägitakse ja eriti tänapäeva maailmas, kus on see suhtlemine lihtsam kui, kui varem, siis õppida selekteerima ikkagi seda, mis on kasulik ja mis on vajalik ja eristada seda, mis ei ole vajalik. Ehk siis, kui midagi tahad saavutada ja see keegi seda ka negatiivset lausetega maha teeb, siis see endast välja lasta ja võtta see positiivne, mis teile kasulik on vastu, et selline enda teele jäämine. Mina ütleksin võib-olla nii palju, et julge unistada, sest et kui sul on unistusi, siis on ka tegusid, et ilma unistusteta ei juhtu midagi. Ja alati usu nendesse, et unistus ei pea jääma unistuseks kuskile pilve peale, et peaaegu kõik on võimalik tegelikult. Ja ümbritse ennast tarkade inimestega ja alati julge küsida abi. Ja ära lase lollidel inimesel oma tuju rikkuda, sest minu isa ütleb alati, et Anni, kõige tähtsam on see, et su tuju on hea, siis läheb kõik hästi. Mis ma oskan siia lõppu öelda? Ma ütleksin, et lukusta oma sihtmärk. See tähendab seda, et kui sa vaatad ringi ja sa ei ole kindel, mida sa tahad elus teha täpselt nii nagu mina, ma mäletan, ma vaatan ringi, ma tahaksin seda, siis ma tahaksin natuke seda, toda kolmandat, kõik asjad käivad ringi umbes nii nagu see Entrumi logo siin seina peal. Nüüd kui te ringi vaatate ja näete midagi, mis teie tähelepanu köidab ja see meeldib teile, siis kinnitage ta nii, et see Entrumi jääb sirgelt sinna paigale. Ja enam ei liigu mitte kuskile ja teie liigute tema suunas. Näitame jalgadega, kuivõrd meile meeldisid meie tänased patroonid, tehes niimoodi nii palju kui saame. Vesi värises, see oli nagu Jurassic Parkis, te olete vinged. Haaral. Teele, nad tahad teada, nagu, kas sa nagu laulad ka meile või? Sa tahame, et ta laulaks meile või? No siis sa pead laulma meile. Teeme neile kõigile suure aplausi ja kutsume selle aplausiga teile bändi lavale. Saame alla minna sinna. Tere! Ma tahaksin teile esitada ühe meie bändile mikloo. Selle loo nimi on Sweet Child of Mine. Ja meenutage, mis ma ütlesin teile. Te võite niimoodi nautida seda, kui te naudite, siis nautige nii, et see tuleb teie kehast välja nii, nagu ta tahab tulla. Ehk siis kõik on võimalik nipsutamine, lapsutamine vahetada.
Aitäh! Ma just nägin seda unes üks päev tagasi, nii et ma saan kõik, mis ma tahan! Te olete nii super, noh. Te olete nii super. Sõikest asja ei ole juhtunud ühelgi varasemal entrumil. Et ma paluksin, et te teeksite endale nüüd sama suure aplausi kui teile, sest te olete nii tubli. Ja see aplaus oli oluline sellepärast, et kõik asjad saavad kusagilt alguse, iga olümpiavõit, iga restoran, iga bänd, kõik saab alguse kuskilt ja see, mida te siin teete, see, et te tõusid püsti, näitas, et te olete valmis alustama, näitab seda, et te olete tegijad, te näitab seda, et te olete just need inimesed, kes peavad oma unistused saama ja mul on sellele nii hea meel. Kes tahavad enda elujuhtimise enda kätesse võtta. Kuulge! Lepiks üks asja nüüd ülejäänud entrumiks kokku. Kes on sellega nõus, mida Anni ütles ja mida teile rõhutus korduvalt? Et nagu, kui sul on tuju hea, siis kõik asjad lähevad paremini. Kas te olete nõus lepima kokku aeg? Iga kord, kui me nüüd järgmistel kordadel kokku saame, siis meil on kogu aeg, mis asi hea? Tuju! Et me ei ole kriipsu nead ega mossi nead, oleme sellega nõus. Ja me ütleme vasakul ja paremal oleval inimesele, sa oled nii ilus, kui sa naeratad. Sa oled nii ilus, kui sa naeratad. Tehke seda nüüd! Kuulge, nüüd on vaja see hea tuju kanaliseerida tegevustesse ja tegevustesse sünnivad tulemused. Arad, mis nüüd edasi saab? Oletame niimoodi, et selline tunne on hea, eks ole? Võtaks, oleks maailma sangak küljes, võtaks, tõstaks kohe maailma üles, eks ole? Jah. See tunne oleks vaja viia, kanaldada ideedest enda kirge, mõelda, mis suunda sa tahad see tunne kanalda või nii nagu Marko ütles, et enda jaoks mingit nagu sellist sihti või suunda, millele fokusseerida, kuhu see tunne panna. Ja seda me hakkame tegema. Seda me hakkame tegema järgmises töötoas, milleks keskmes on see, kuidas määratleda, mis on sinu kirg, kuhu sa tahad enda energia panna. Me kohe ütleme, kes millisesse ruumidesse lähevad. Ja kuidas see käib? Vaata, teil on rinnas üge mummu. Kelle on rinnas mummu? Ütle mina! Super! Nüüd mummu peal on sul midagi kirjutatud. Ütle kiiresti, mis sinna kirjutatud on. Ma ei saanud midagi aru. Ütle uuesti! Ma ei saanud ikka midagi aru. Ütle uuesti! Nüüd on kõik selge. Ei, ma loodan sul ka. Ehk mis nüüd tegelikult juhtuma hakkab, on see, et ma paluks korra tagasi kõik meie abilised siia lavale patroonid. Ja me selgitame loogikat. Et nüüd on meil kokku neli erinevat töötuba ja esimestena lähevad nii-öelda oma kirge ideid avastama need, kelle mummul on kirjas edumotu usu endasse. Kes on usu endasse tiim? Palun tõstke käed. Nii. Usu endasse tiim. Teie lähete siis koos Heikiga. Heiki, need on sinu sõbrad. Te lähete sealt uksest välja, kuulake hästi olega, sealt uksest välja, aga praegu keegi veel ei lähe, kõik hakkavad koos liikuma, kui on kõikidele öeldud. Ehk usu endast läheb sealt ja Heiki sootad neid selle ukse taga ja sealt lähed edasi oma töötuppa. Teisena lähevad oma kirge ja ideid avastama need, kelle mummul on edumotoks mõtle nutikalt. Kes on mõtle nutikalt? Teie lähete siis koos Mattias Lepaga ja te liigute selle ukse juurde, mis on seal pool. Ja sealt edasi te liigute tegelikult kolmandale korrusele, kus on teie seminari ruum. Aga et seal ukse juures koguneda, koos Mattiasega. Ja siis, kellel on mummul kirjas, alusta julgelt. Ja kõik, kes on alusta julgelt, mis te arvate, kellega te lähete? Teelega ja see on siis teil on see ukseks, et sa ootad teisi selle ukse taga. Ja kui sinu mummul on kirjas, kelle on leia oma kirg? Kellel on ole õnnelik? Teie jääte siia saali koos Anni ja Markoga ning minuga hakkame siin toimetama. Nii, nüüd kuulake olega, et kõik läheks hästi sujuvalt, me lähme nüüd järjest niimoodi, et... Üks minut aega sinuga sealt uksest välja minev tiim. 3, 2, 1, läks! Mattias, sinu uks oli see, jah? Nii. Nüüd kas on mõtle nutikalt, kus teie olete? Tähelepanu!
valmis olla, start sinna ukse suunas ja Mattias võtab teidselt vastu. Teeme neile aplausi, saadame nad teele aplausiga. No nii, kellel on alusta julgelt, saarlased, teie siis. Teilega sealt uksest ja saake teilega seal taga kokku, siis lähete edasi. Teeme neile suure aplausi, kes lähevad välja praegu. No näed. Mentorid, kes on siin all, palun liikuge ka ühinege meiega siia alla poole. Ole hea ja tule seal tagant poolt, kui sa jääd siia saali. Tulge tagant poolt veel ette poole, nii et ees oleks read mõnusalt täis. Wow! Ehk need, kes lähevad teilega välja, need lähevad välja ülejäänud, kes on siin ruumis, tulge palun ette, et ei oleks ees tühjasi kohtasi. Ja kui te istute niimoodi, et teil on auk vahel, siis istuge kokku. Ja ühine näiteks nendega ja siis tsekkame nagu. Ja püüdke need esimesed read niimoodi täita, et on kõik ilusti täis, siis me saame teha ühe tutvumistegevuse, kus on hea suhelda ühe võttega. Ma istun ka täita need kõik ees olevad read, tulge veel tagant poolt ette poole ja me kohe stardime.